Poproszę trenerze o komentarz do gry. Po pierwsze, z całego serca gratuluję zwycięstwa i wejścia do fazy grupowej ligi. Я думаю, ваша команда этого заслужила. Две игры обыграла нас и в Киеве 1-0 и дома 3-2. Хотя сегодняшняя игра была достаточно хорошего качества, было много мячей. Мои ребята тоже не сдавались, но везет сильнейшим. Значит, где-то мы не доработали, есть над чем работать. Будем делать упор на чемпионат Украины, тем более нас ждет в воскресенье игра с Динамо Киев. Забывать уже о Лиге Европы, а думать о том, чтобы двигаться в чемпионате Украины, если все получится, то на следующий год опять поучаствовать, может быть, с третьей попытки пройти уже групповой этап. Uważam, że Legia Warszawa zasłużyła na to zwycięstwo. Oczywiście 2 razy przegraliśmy, 2 razy wygrali, ale dzisiaj co mnie cieszy, że była bardzo dobra gra, że było dużo strzelonych bramek i oczywiście moi zawodnicy się nie poddawali w trakcie gry. Ale no cóż, zostaje nam teraz nastawiać się na ekstraklasę ukraińską i już zapominać o Lidze Europy. No cóż, także Legia była po prostu silniejsza. Такой будет комментарий. Вопросы, пожалуйста, коллеги. Poprosimy pytania. Dobry wieczór, Michał Betentowicz, Polskie Radio. 2 pytania, panie trenerze. Jedno to jest takie, jak pan oceni ten dwumecz generalnie? Jaka to była duża różnica poziomów między Zorią a Legią? Pytam dlatego, że po losowaniu, a przed pierwszym meczem sporo się mówiło o Zorii jako bardzo silnym zespole, który potrafił wyeliminować chociażby Charleroi belgijski. A drugie pytanie. Na ile po tym, jak niestety pański zespół został wyeliminowany, na ile ten zespół się zmieni? Bo różne opinie chodzą, że kilku zawodników odejdzie z tej drużyny. І тут перше питання, як ви оцінюєте різницю між першим і другим матчем? Адже Зоря показала сильну гру і виграла з Шарлеруа. І друге питання, наскільки команда зміниться? Ну, по игре я скажу, если оценивать по сопернику, мое мнение, что команда Лиги намного сильнее Шарлеруа. Это грант польская экстра-лига. No po pierwsze uważam, że Legia jest o wiele silniejsza niż zespół Szарлеруа. Я думаю, что подбор футболистов, тот, который есть в Легии, достаточно серьезный. Поэтому клуб всегда находится в лидерах чемпионата Польши. Uważam, że dobór piłkarzy jest na wysokim poziomie w drużynie Legii. No i bardzo często jest też liderem w Ekstraklasie w Polsce. Если сравнить бюджет вашей команды с бюджетом нашей, то я думаю, что я не знаю, как выступала бы Легия в Евролиге и вообще wystупала ли там. Też jeśli porównamy budżet Legii Warszawa i budżet naszej drużyny, to nie wiem, jakby mogła wystąpić Legia, mając taki sam budżet jak my. Что касается второй вопрос нашей команды, ну, я думаю, ребята все молодые, достаточно хорошего уровня. Jeśli chodzi o drugie pytanie, nasz zespół jest bardzo młody. Wszyscy zawodnicy są młodzi i dobrzy. По многим из них есть запросы других европейских клубов. O wielu z nich też się ubiegają inne drużyny europejskie. Поэтому это право наших руководителей, хозяев клуба, как они решат.
Я, конечно, хотел бы, чтобы они все остались и мы сохранили эту команду. Także wszystko zależy od kierownictwa. Ja oczywiście bym bardzo chciał, żeby wszyscy pozostali w drużynie. Такой будет ответ. Еще вопросы есть? Да. Юрій Миколаївич, питання трошки по складу. Будківський почав на лаві запасних на основі. Чому керувалися? Я думаю, хотелось все-таки больше скорости, потому что мы играли в гостях. И, в принципе, то, что мы задумали в первом тайме, может быть, не так хорошо воплотилось. Но все-таки я посчитал, что за счет быстрых футболистов Караваев, Петряк, Кончиновский, Валиновский, Любанович, насытить атаку нам нужно было обязательно забивать. Хотя мы и забили 2 мяча. Но этого было недостаточно, потому что пропустили 3. Обидно, что пропустили особенно такой первый мяч, да и второй рикошет. Очень обидно. Хотя сами забили достаточно неплохие голы. Исполнили эти мячи и Дима Кончиновский, очень хороший мяч со штрафной, и Руслан Валиновский. Поэтому это футбол, еще раз говорю, везет сильнейшим. Будем шагать дальше и надеяться, что в будущем нам больше будет фарта, больше будет везения. И все-таки, если получится в этом чемпионате опять завоевать то место, которое даст право выступать в Европе, уже пробиться с 3-й попытки в Евро. Того, чего мы очень хотим. Pytanie było odnośnie składu drużyny. Dlaczego pan trener nie wystawiał na początku zawodnika Budkiewskiego? Trener powiedział, że chciałbym, oczywiście zależało mi bardzo na szybkości, prędkości gry, dlatego że byliśmy nie u siebie w domu. Też, no i oczywiście to, co zaplanowaliśmy zrobić, zrobiliśmy, ale może nie do końca, nie tak dobrze, jakby się chciało. Wprowadziliśmy naprawdę szybkich piłkarzy, jak Kowaliow, Pieniak, ale bardzo nam szkoda, że tak pierwsza bramka była strzelona tak szybko. No i druga też. No i szkoda nam, że my strzeliliśmy tylko 2, natomiast Legia strzeliła 3. No i cóż, mamy nadzieję, że w przyszłości i w następnym sezonie uda nam się może już z 3. razu, ale trafić jednak do Ligi Europy, do tej następnej tury. Пожалуйста. Marek Glajc, Polsat Sport. 2 pytania. Trenerze, w zeszłym sezonie byliście monolitem w obronie, potrafiliście wygrać z Szachtarem, z Dnipro. Sprzedaliście Wernidowa, wprowadziliście Czeczera. Ta gra nie wygląda z tyłu dobrze. Często trener rotuje składem w linii obrony. To nie wygląda dobrze. I drugie pytanie, czy to był jeden z ostatnich meczów Konczynowskiego w składzie, bo mówi się o transferze do Polski do Jagiellonii Białystok. Pytanie, bo w minulym sezonie wygrały z Szachtarem i дуже часто робите ротації в лінії оборони. Чому? І друге, що буде з гравцем Кончиновським? Ну, ротацию это не по моей прихоти. Есть запросы на футболистов. Тони Шунич был очень хороший, сильный футболист. К сожалению, ушел в Кубань, Краснодар, а сейчас подписал контракт с Гамбургом, насколько я знаю. Или Штутгарт, что-то в Германии. Был Вернидуб, ушел в Габалу. Поэтому мне приходится собирать по частицам эту оборону. Но я считаю, что эти ребята, Сиваков, Пилявский, Чечер, достаточно высокого уровня. Чечер очень опытный футболист, хотя и возраст такой уже, но все равно, когда нужно, он всегда поможет. Что касается Димы Кончиновского, да, я слышал, что есть какие-то переговоры с командой Ягеллония, насколько я понял. Но конкретики, честно, я тренер, должен тренировать команду.
А все остальное есть президент, генеральный директор, пусть они решают эти задачи. Я как тренер, я еще раз говорю, хочу сохранить всю команду. А как получится, мне сложно сказать. Trener powiedział, że tak, oczywiście robiłem te rotacje w obronie, ale straciliśmy takich piłkarzy jak Szulic, że on trafił teraz do Niemiec, też był wierny dób. No ale uważa, że ma dosyć silną obronę. Natomiast jeśli chodzi o Chomczynowskiego, no to tak, słyszał, że są rozmowy o tym, że przejdzie do Legii Jagiellonii, ale to jeszcze oczywiście nie potwierdzone, więc trener by bardzo chciał, żeby cała drużyna została tak jak jest, dla niego to by było najlepiej, ale wszystko oczywiście zależy od kierownictwa. Я просто добавлю, мы за год потеряли 7 ведущих футболистов. Ровно за год. Это Яник Бали, Данила, Шунич, Вернедуб, Белый, Малышев и Грицай, который закончил. Это очень много за один год потерять столько футболистов. Тем не менее, мы показываем, я считаю, достаточно неплохие. Trener wymienił tych piłkarzy, których stracił w zeszłym roku. To było naprawdę bardzo dużo, 7. No i to świadczy o tym naprawdę, że drużyna pozostaje grać na bardzo dobrym poziomie z takimi stratami. Yes. Very happy to go through. We made it a little bit more difficult for ourselves with conceding 2 goals we don't normally do. And we're not happy with that, but we are happy to go through. To score 3 goals on a day where our attacking play and offensive play were not as good as it can be. But we had the right mentality, the right discipline, the right attitude to defend well. Apart from the 2 goals, in open play they didn't create many chances, hardly any. So with Pastan going out as well was a blow for us. Igor came in and defended really well, so that was good to see. And with all the other players we have out, of course, it's challenging time for this club. We lost the last 2 league games because well, we've been the best team against Piast, but we lost. We were the best teams against Corona, but we lost. So we can't lose anymore. We have to make sure that we win matches in the league as well. And we are very happy to go through, but we have a big game on Sunday against Jagiellon. So everybody has to be ready for that game and to make sure we can get back on the winning track in the league as well. That is very, very important for us. So there's no time to rest. Happy to go into a group, but looking forward to Sunday. Trener oczywiście powiedział, że bardzo cieszy się z awansu. Sami sobie tak naprawdę sprawiliśmy kłopoty, ponieważ straciliśmy 2 bramki. Na szczęście udało nam się awansować i zdobyliśmy ich 3, pomimo tego, że i nasi ofensywni zawodnicy i defensywni nie spisywali się jednak tak dobrze, jak ich na to stać. Na szczęście pokazaliśmy odpowiednią jakość, odpowiednią mentalność i można powiedzieć, że ta obrona wyglądała naprawdę dobrze pomimo tych 2 straconych bramek. Zauważmy jeszcze, że bardzo szybko boisko opuścił Michał Pazdan. Na szczęście Igor Podołowy z nami bardzo dobrze go zastąpił. Dobrze było oglądać jego występ. My przegraliśmy ostatnio 2 mecze ligowe. Byliśmy lepsi i z Piastem Gliwice i z Koroną Kielce. Natomiast no niestety przegraliśmy i więcej nie może się powtórzyć taka sytuacja. Musimy być pewni, że do takiej sytuacji więcej nie dopuścimy. Oczywiście cieszymy się z awansu, ale nie zapominajmy, że mamy bardzo ważny mecz już w najbliższą niedzielę. Nie ma czasu na odpoczynek, skupiamy się na tym niedzielę. Artur Jerzymek, Radia SK. Panie trenerze, 2 pytania. Pierwsze to jest pytanie o Michała Pazdana. Czy jego uraz jest poważny i czy może zagrozić w występie w reprezentacji na przykład? Drugie pytanie odnośnie meczu. To był dość ciekawy, interesujący mecz z punktu widzenia kibiców, ale rozumiem, że chyba nie takie było założenie, żeby to był aż taki horror.
bo wydawało mi się, że ta gra zawsze po tym, jak obejmowaliście prowadzenie, jakby trochę siadała, czyli broniliście tego korzystnego wyniku zamiast atakować. Czy takie były założenia, czy nie? Yes, I think we don't know with Pastan yet. He was very serious because otherwise he wouldn't have come off. I think his elbow was dislocated. Apparently the doctor had put it back in the right place. But these elbows, you don't know how long it will take. If it's possible for him to play on Sunday, if it's possible for him to go with the national team if selected, or when he will be back, we don't know. But for Pastan to leave the pitch, it has to be something really serious. Co do Michała Pastana, to jeszcze nie wiemy, co się stało. Gdyby nie była to poważna kontuzja, to Michał musiałby opuścić boiska. Doktor musiał nastawić jego łokieć. Jeszcze nie wiadomo, jak poważna jest ta kontuzja. Nie wiadomo, czy zagra niedzielę i czy zagra w reprezentacji, jeśli zostanie oczywiście powołany. Natomiast można powiedzieć, że gdyby to nie była poważna kontuzja, no to Michał nigdy by z tego boiska nie zszedł. Well, I think our attitude towards this game was to win from the very first minute. And of course you play against a good European team who last year beat Dnipro twice in the league, who knocked out this team from Belgium. It was very, very close against Feyenoord in this playoff round last year, lost 4-3 away. So with us going through on 1-1, 2-2, 5-5, it's normal that we are solid defensively and don't gamble too much, but we can play better attacking football. We were not too good with the ball today. Decision-making, passing, movement was not as it can be, a little bit because of the quality of the position, but mainly because we were not able to play as we should do today. But again, this was an important match, and players get affected, of course. They know that we conceded a goal in extra time against Corona. In the game, we were the best team, but we still lost. And these are only human beings. For them to hold out in this match, to concede one chance in open play, and making sure we actually won the game and went through was very, very important for the mentality and for the belief. And after the very disappointing losses against Piast and Corona. So these players play under a tremendous amount of pressure. Pressures from everybody. From themselves, from the fans, from the club, from me, is sometimes very difficult. Because you know what the media is like as well. If they don't win the game, it's like a big catastrophe and they are the worst players on the pitch. If they win a match, they are the superstars. That is the reality the world they live in and facing every day. So for them to have the right focus in terms of their performance and valuing themselves as players, as human beings, based on how they play, how they train, how they interact with their other players, is very, very difficult these days. I'm happy that I'm not a young kid playing football, because it was much easier when I played 20 years ago than it is now for the players to handle everything. So the pressure these players on are is unbelievable, and they have been handling it very, very well. And but it is difficult. But that is nothing you can do with it. You just have to handle it and be aware of it and make sure that you understand how this world is with the media and with the fans and with everybody.
Kuba is a super example. For him to make the mistake he did against Corona, it was very, very difficult for him. Being the captain in the team now when he was out, having posters on him all over Warsaw, everybody's looking to him to be the leader in Lega, and then he make a mistake against Corona. How would you feel being in his position, in his shoes, in the end of that game? He was devastated, he was very, very down because he wanted to win and he made a mistake, which is all human being makes mistake. Every player makes mistake. And for him to play this game today and to play so well as he did, to be in his right position, to read the game and to play a good game, is very, very impressive. Very impressive. He showed a lot of character, he showed a lot of courage, he showed a lot of guts for him to come back and to play a good game today. So I'm happy with him and also for the team to go through. Trener powiedział, że my tak naprawdę przede wszystkim chcieliśmy wygrać w dzisiejszym spotkaniu od pierwszej minuty. Graliśmy z bardzo dobrą drużyną, która 2 razy pokonała w lidze Dnipro. Wyeliminowali Charleroi. W ubiegłym sezonie przegrali również po zaciętej walce na tym samym etapie z Feyenoordem. Na wyjeździe ulegli wynikowi 4-3. My przy każdym po każdej z bramek musieliśmy być bardzo skoncentrowani, nie mogliśmy zbyt wiele ryzykować. Był to dla nas bardzo ważny mecz, zwłaszcza jeśli chodzi o zawodników, bo ta presja była naprawdę ogromna. Oni mieli w pamięci ten poprzedni mecz z Koroną, tą bramkę, którą straciliśmy w ostatnich minutach. Jesteśmy tylko ludźmi, wszyscy popełniamy błędy. Oczekiwania były naprawdę ogromne od strony klubu, od strony kibiców i od strony mediów. Czasami bardzo ciężko jest udźwignąć taką presję, kiedy zawodnicy przegrają spotkanie, są bardzo krytykowani, są wręcz najgorsi. Natomiast po wygranej są super gwiazdami i trzeba z taką presją niestety mierzyć się każdego dnia. Trzeba pokazać odpowiednią koncentrację, nie wolno zatracić poczucia własnej wartości. W tych czasach bardzo trudno jest funkcjonować takim zawodnikom, kiedy trener zaczynał grać 20 lat temu, to wszystko wyglądało zupełnie inaczej, dużo łatwiej. Teraz ta presja jest niewyobrażalna i naprawdę zawodnicy bardzo dobrze sobie z tym radzą i chociaż ciężko, to trzeba się z tym po prostu pogodzić, czego oczekują właśnie od nas i media, i nasi kibice. Takim świetnym przykładem tego jest Kuba Rzeźniczak, który jako kapitan, który jest na plakatach rozwieszonych w całej Warszawie, jest liderem zespołu. Popełnił błąd z Koroną, po którym straciliśmy bramkę i przegraliśmy. I czuł się po prostu załamany. Wiedział dobrze, że to był jego błąd. Dla niego dzisiejszy występ to było udowodnienie, jaki ma charakter. Pokazał się z bardzo dobrej strony i trener jest bardzo zadowolony z jego postawy i z postawy całej drużyny. Good evening, coach. Congratulations for you, for the team, for winning access on group phase. Coach, a couple of days for transfers. Have you got any good ideas? If you could say us what's behind the paint, if you could open this cover with secrets of any transfers moving. It's the first question. And the second, tomorrow is a draw for group phase. Do you have any wishes before? Oh, no. Well, with transfers it's difficult to say because they should be done in private and not talked about outside. I know it's boring for the media, but it's not good to talk and nothing happen. So we just the guys are working on it, but we can't promise anything. We have a lot of injuries now, so it would be nice, but and maybe some competition for some places in the team would be good. But at the same time, it would be crazy if we get players in
who are not better than what we have. And to find players that are, we sure, better, can come in and play better now straight away. They normally cost more money than we have. So that has always been the biggest problem. It's difficult to find the Guillermo and Roble Duda every transfer window. So, but we'll see. It might happen something, maybe not. But there is not endless amount of money to be spent. The draw. No, I don't know. I don't. To be honest, I was checking on my mobile which teams who won, who's gone through. Rosenborg beat Stroya, so it would be nice to play them. They're a good team. They are better than they have been for many years, and it would have been a good test. But it would have been a big rivalry. I've not looked closely. I think Ajax is in the group as well, and we do have something to revenge. It would be nice to play Ajax here with the full stadium. So we'll see. We're happy to be in the draw. Some of the teams are top quality, and is a super European experience for us to develop this team, these players to be even better. That's why we need this European league, not only because of the finance, but also to improve the team. At the same time, we just have to make sure that we win our matches in the league as well. Because we were okay last year, before Christmas we were super, we lost some matches but not so many. But with us losing to Piast and Corona is no good, because there will be some tough months coming up. And with Piast and Corona, in both games we were better, and to lose them is no good. So maybe there are some games where we're not the best team, but we can still win. That would be nice. Coach, Maybe one I'll more. translate. Just Okay. First About the translate. draw. It's about the draw. I mean, if it any means about the Celtic Glasgow for you. Celtic 6-1. All I have to say about Celtic is 6-1. Okej. Zacznijmy od transferu. Jeśli chodzi o transfery, to powiedział, że ciężko jest powiedzieć. Nie chcę niczego zdradzać, bo takie transfery powinno odbywać się oczywiście w sekrecie. Trener wie, że jest to nudne dla dziennikarzy, ale lepiej na ten temat jednak nie rozmawiać. Rzeczywiście w drużynie jest teraz bardzo dużo kontuzji i poza tym dobrze byłoby też to zrealizować dla tej rywalizacji na poszczególnych pozycjach. Natomiast musimy być pewni, że ci zawodnicy, którzy do nas przyjdą, będą lepsi niż nasi, ale tacy zazwyczaj kosztują bardzo dużo i ciężko jest w każdym okienku transferowym znajdywać takiego Gi czy Andrzeja. Może tak, może nie, przekonamy się. Jeśli chodzi o losowanie, to ten mówił, że dostaje teraz mnóstwo wiadomości, jaką drużynę chciałby trafić. Tutaj wymienił Stiałę. Byłby to dla nas dobry test. Ajax, któremu mamy coś do udowodnienia, chcielibyśmy się zrewanżować. Oczywiście zobaczymy. Jest wiele bardzo dobrych drużyn. Jest to dla nas super doświadczenie. Nie tylko właśnie z finansowego punktu widzenia, ale również jeśli chodzi o zdobyte doświadczenie w Europie. Musimy jednak wygrywać mecze ligowe i tutaj martwią te porażki z Koroną i Piastem, gdzie byliśmy rzeczywiście lepszymi drużynami, traciliśmy punkty, a wiemy dobrze, że będą cięższe czasy. Natomiast mam nadzieję, że może będą takie mecze, gdzie nie będziemy grać aż tak lepiej od zawodnika, uda nam się wygrać. A co do Celticu Glasgow, to jedyne co trener ma do powiedzenia na temat tej drużyny to 6-1. Filip Pelca jest info. Panie trenerze, ja chciał zapytać o sytuację, w której Legia straciła drugą bramkę. Kto według Pana popełnił błąd i czy możemy się spodziewać, że Legia będzie dalej stosować tą strategię z cofaniem się obrońców, czy to był ostatni raz? Well, we all make mistakes, so we can talk about in the dressing room or tomorrow in the meeting or whenever we need, and not in the media. So we'll have to analyze it, and we have to see, and then we can discuss and talk about it. Trener powiedział, że
My usiądziemy w swoim gronie i będziemy na ten temat rozmawiać i nie ma sensu dzielić się tym z mediami. Na pewno będziemy tę sytuację analizować i wtedy być może będziemy mogli rozmawiać. Tutaj jeszcze Pani Michał chciała zadać pytanie? To dziękuję. Dziękuję bardzo.